Ya ndai Kachin Life Story ngu gaw, anhte Jinghpaw myu sha ni a lam, anhte a labau hpe masat dingsat galaw da ai lam rai nga ai. Ndai hpe ngai chye na hku nna ahkyak ai ngu ai hpan law law nga ai hta, loi dik kadun dawk tsun ga nga yang gaw, lai wa sai anhte a prat hpe n-gup aga hte n re sha, ka da laika buk hte n re sha, dai ni prat dep ai, ndai sumla hkrung u ga le, dai hte bai lu shapraw dan ai gaw mauhpa chyeju rai nga ai. Ga shadawn nye a asak hkrung lam 20 ning a lam hpe tsun dan yang, kadai mung ngut hkra kam madat ai n re. Bai na, ka da yang mung kadai mung lu hti ai n re. Rai timung, ndai zawn re, ya na zawn sumla hkrung yu, ga shadawn ngai gaw tingse sharawng ai rai majaw, tingse hte ngai na prat hpe tsun dan na, nkau mi shadu lu shadu sha chye ni, tinang prat hpe dai hte tsun dan na, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni mungkan ting chyam bra nga shaloi, gara kaw mi du du, htaw lai wa sai anhte prat hpe, ndai magam bungli gaw lu shapraw na re ngu myit mada ai dai majaw grai ahkyak ai. Kadai sa galaw ya mung n mai, anhte prat hpe anhte tsun dan nna, anhte mung bai matsing na, anhte kashu kasha ni mung chye la na, bai na, anhte hte seng ai hpunau kaga maigan amyu sha ni mung, anhte a prat, anhte a lam, anhte a labau hpe chye lu na bungli re ai majaw, grai ahkyak ai ngu mu lu ai. Nga ai shara tsan ai hkrum hkrat na matu yak timung, yawng ndai kaw lu hkrum ai magam bungli rai nga ai. Ya ngai gaw, Chiang Mai kaw hpung magam gun nga ai majaw, tsun ga ngang shinggan bungli hte yawng daw hka mat ai aten rai timung, ya ndai Kachin Life Story anhte a labau hpe ngai chye ai tingse hpaji maga hku na bai shang lu ai ngu ai gaw, ngai a matu mung arawng la ai, bai nna, anhte a hpaji hpe masha ni hpe kalang bai lu madun ai, anhte shakut shaja lai wa lam ni hpe tsun dan lu ai, shawng lam hta n-gun lu ai lam mung tai ai. Bai nna, mi tsun sai zawn, anhte a hpang na prat hta galu kaba wa na, anhte a ma ni, next generation ngu ga le, dai ni mung, anhte hpe yu la n-gun mung lu mu ga, shanhte galaw ra magam bungli hpe matut manoi galaw mat nna, mungkan hta dan hkung ai amyu mung rai nga saga ai hte maren, matut nna mung, anhte a ndai, anhte a lam hpe masha yawng chye lu na matu hte, anhte yawng a matu nan mung ahkyak dik re ngu ai hpe, kadun ai hku i tsun dan mayu hku re.